Bengkel aja banyak. Kalau gitu mending Pak RT mah kagak pantas buat sepeda bocor. Siapa itu untuk sepeda bocor RT? Jelek RT, jelek pura-pura. Mendingan saya, mari saya ngambil. Nggak usah. Sama nakal ya. Bodong aneh ya, mungkin ya. Kita nambah sepeda sih, kita juga. Kemarin. Ini nih, ini yang ngajak nih. Dia nih yang ngajak Pak Lurah. Mali. Ini mau jadi apa lagi? Saya juga bingung, Pak, muka saya lucet begini. Kelurahan kosong. Lihat ada yang Iya, ini lagi. Tukang bengkel. Saya lagi sepeda si Titin. Ada yang mau memperpanjang KTP. Ada yang mau laporan. Ada yang mau bayar PBB, masa pada kumpul di sini semua? Ini yang ngajak nih, Pak. Saya emang nggak ngajak. Hei, Ayo, ayo, mau kemana dia nih? Ait, Ait. Dipanggil Pak RT. Tadi lu. Dari tadi dibilanginnya pada kagak ngerti. Coba bilangin lah. Ya iyalah, udah terus aja dibuang ke gua. Nah, ini nggak salah. Ini nggak salah. Yang lain nggak salah. Cuma ini yang salah nih. Ini staf saya semua nih. Iya, pada kagak ngerti. Ada di sini. Hampir Mali sama Bodong pakai bilang gini, saya berhenti jadi hansip, saya mau kerja di sini ya asisten Mau kerja di mama. bengkel katanya. Oh, mau pengen jadi kerja di bengkel? Mertua saya ngajakin, Pak. Ya! Ini sampai pada cemong. Ini pakaian kemana pakaian? Nah, dijual tadi, dijual, dijual. Pak, pakaian kemana, Pak? Baju mana baju? Bayangkan aja masa Pak Lurah hansip begitu. Ayo, Nih baju lu nih. ke kelurahan rapi dulu ya. Ayo. Jadi macem-macem Ini semua pada rusak sepedanya, Soalnya Pak. maksudnya supaya buru-buru, Pak Pak. Lurah, ini katanya sepeda Pak Lurah begini. Kata Bodong. Kagak ngerti Masa ini bukan dibilanginnya. sepeda saya. Sepeda siapa? Ini sepeda anak saya yang ini juga selesai. Ini, Ini lagi mau dibawa ke lurah. eh, udah cepet lu. Ayo. Ayo. Awas. Ini gua kebawa. Bawa, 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 eh. Bangun. Pak RT kagak kesian pisan ya sama Orang kalau bawa sepeda, sepedanya di sini ada sepeda dipikul begitu. Ini nggak jalan Pak Lurah, nggak jalan. Minggir, minggir, minggir. Dong, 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 Ayo, dong, dong. dia tinggal, tinggal. Tahu nambah sepeda udah gua entok pakai ditambah. Kelurahan sampai kosong semua. Semua di sini. Mat, Mat, Ya, tolong anterin ya, ntar gua kasih gopek lu. ya, Mau Mat, ya mau. Gopek, gua kasih. Mat. Bocor lah. Bocor lagi, bocor lagi. Ini selama di bengkel semua makan di semen. Ini semua petugas ini berantakan semua. Pasti itu ambil atau dong tanah itu. Tugas diberantakan. Cuma datangan tambal depan kempes. Kerjanya semua nggak bener orang-orang kelurahan semua. Depan tambal belakang kempes. Goblok lagi banyak. Masa sepeda tiap hari rusak? Ini bawa lagi ke nih. Apanya? Beda. Ini ada apa sih? Jangan jangan begini. Sepedanya di samping, Pak. Ya sepeda siapa biar aja. Sampai nambal dulu ya. Jangan. Ini hari nggak ada yang pergi dari kelurahan. Semua harus ada di kelurahan. Nggak boleh kemana-mana, Pak. Jangan. Sepeda nanti kalau saya mau pergian kontrol apa? Masa sepeda setiap hari dikontrol? Masa beli apa sih sepeda? Jadi buat sepeda emang. Susah, susah juga sepeda-sepeda. Ini semua pada kemana nih? Pada kesana semua. Ini yang lain mana, Pak? Ini saya tanya. Siapa? Ini jadi tukang pelek sekarang. Titin, Pak, bener-bener tuh anak orang tua sama saya, Pak. Titin. Bang, bahkan si Mari Tong-Tong, nih, mintanya setiap hari, setiap hari. Tolong katanya nih, peleknya ganti, ini agak miring, gitu. Ah, setahu saya nggak ada yang minta diganti kok. Ini si Titin yang nyuruh anak bapak. Bilang dulu sama ayah di sono di kelurahan. Mama Ali aja yang suruh, gitu. Ini masalahnya bukan saya juga heran nih. Setiap hari ke bengkel, setiap hari ke bengkel ini ada apa sih? Sepeda gua lagi. Hah? Ini sih mau ke sana apa? Oh, ini nggak apa-apa, ini si Titin yang nyuruh. Banyak empes sepeda gua. Biasanya disuruh aja masih nggak mau. Sekarang nggak kenapa-napa. Sepedanya kempes, sepedanya bocor. Si Titinnya nggak mau kalau bukan saya, Pak RT. Kudu saya aja, Titinnya mah emang udah kayak anak angkatnya. Titin. Hah? Pak RT sepedanya bocor. Ini Pak RT sepedanya kenapa-napa, gua juga lagi bocor. Dan gue mau gua. Nggak bisa punya ini aja nih. Itu pendek lah gitu. Ya pantas aja bocor bengkelnya di sini cabut, ditaruh di sini. Pengen jadi maling lupaan. Ini alasan. Bilang di sini ya nggak bocor juga. Ini pindah saya nih. Lu kan tidak sama sepeda ini. Dari mana di sini? Lah, Pak RT yang taruh di sini kan? Udah menarik nih. Lah, siapa yang naro? Lah rasanya. Masa saya naro? Banyak yang mahal sini. Sama, ngerinya masih tidur. Udah, semua ini hari ini ada yang boleh berangkat dari kelurahan. Biar saya mau ngompat tolong. Di situ ke bengkel lain banyak. Kalau gitu mending Pak RT mah kagak pantas buat sepeda bocor. Siapa itu untuk sepeda bocor RT? Jelek RT, jelek pula. Mendingan saya, mari saya ngambil. Nggak usah. Sama nakal ya. Bodoh, mana ya, Om Nur ya? Kita nambah sepeda sih, kita beli juga. Bodoh sama si. Kenapa lagi? Eh, anjir, anjir. Duduk, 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 jangan tawa. Kenapa? Sebelumnya menghadap kepala dan PRT, saya sebagai atasan. Soalnya kenapa nih? Sebab apa biasanya dia nggak begini nih? Ini apa telat begini? Hah? Hah? Soalnya apa ini Mali? Gue juga bingung yang ngomong soal apa. Lah, Pak Lurah negor tuh. Pak Lurah negor sama PRT. Negornya Pak Lurah lagi ngomel. Katanya disiplin. Gini aja dia belum masuk. Kemana dulu? Hah? Ya kan? Miring di rumah. Lah pun mau keliling ke kampung. Makanya ini kerja disiplin. Sepeda ini bocor sampai saya yang disuruh. Terus, terus, Nih, masih. Yang berarti asupnya kurang disiplin. Bocor saya 5 kemari sampai semali, Pak. Ini ada apa, Mali? Nah, coba. Ada apa coba ini? Lah lu. Maksudnya itu apa nyampe-nya? Kemana lu pergi? Nih, sekarang ada berapa? Mau sama gue? Boleh jadi. Iya, telat nyampenya, tapi nggak ada hubungan sama sepeda anak saya. Ini masih mau begini Pak. Nah, Sebenarnya mas sepeda saya cuma membuat alasan Pak. Mengenai persoalan sepeda saya sebenarnya belum berkempes. Ini terus? Ya, ah. ini kempesnya ini. Ini kempesnya apa? Jadi saya pengen tahu bagaimana di bengkel Mamat Pak. Lah ini ansip-ansip pada kumpulnya situ aja tiap hari Pak. Ini, ngaku, ngaku, ngaku. Sampai ke sono. Mau Di Bali juga di situ juga Pak. Ya, itu sama kan? Bodong. Ya, saya udah periksa ke sana, ada semua acara kok. Saya sih cuma pengen nyelidikin Pak. Nyelidikin? Ya. Kalau tiap hari? Apa si Titin itu si ini yang ada di rumah si Mamat. Ganda apa perawan gitu ya? Si Anu Pak itu si Mamat. Mengenai persoalan itu jadi. Bukan si Mamat, si Meti. Gitu. Si kira mabok. Apa ngomongnya? Mulai sekarang, sekali lagi saya katakan hari ini tidak ada Si Meti. Titik. Meti, meti. Petugas semua. Ntar kalau ada tamu susah. Jadi Pak. Dengar tuh kalau ada obat ada. Taruh sana. nanti saya instruksikan kepada anak buahnya Pak. Coba. Awas. Ini ya susah ini kalau begini. Satu kagak ada yang kerja. Jangan pakai nyala yang semua juga salah. Hei! Jadi sekarang ini satu pun tidak boleh ada yang tangkrang tongkrong di bengkel Mamat. Kayak tepekong. Nah yang salah adalah RT, Kalau RT boleh. Betul sepeda. kata Flora. Lu nggak ngomong sih. Sendiri aja. Saya Flora. Kagak ngomong begitu, semuanya petugas tidak boleh ada yang keluar. Ketat. Petugas hansip. Termasuk RT juga nggak boleh. RT. Lain cara RT. Kagak nyuruh, kagak dikata gitu saya baru tadi. Udah Pak. Baru nggak ngomong. Ngurusin ini, gue sih ini pintunya ini di sini. Ya terserah kalau emang udah dibilang begitu mah kalau pergi ya nggak apa-apa. Ya, kalau gitu bedanya mari gue ngambil nih, gue nganterin. Biarin, biarin. Oh, itu bentaran. Nah, Flora tanya gua. Ya. Saya ada instruksi dari Pak RT dan Pak Lurah menjaga kelurahan ini supaya aman dan tertib. Jadi lu jangan kemana-mana nih. Iya Pak, tenang ya. Iya Pak. Balik lagi tadi udah baru.